Hello everyone, welcome back once again. Acha, yate etu video toh hoile Warta's mining kineka post kuribo, etu la opor te kotha kuribo. Daily income toh hoile increase kuribole karne. Aru jodi etu project te participate kuri ase, etu token toh hoile mine kuri ase koile, etu mining toh hoile boost kuribole bishi important ase. Kile mane mining boost kurile earning bi etu hisab te thakibo. To yate bishi manu toh hoile participate project mine toh kuri hoile bi mining etu boost kuribole najani kena thake. To yate moi step by step sob clear kuri dibo kineka mining toh hoile boost kuribo. To poila etu project link moi 1 month back time moi Telegram te share kurise. To yate notun manu khan etu Telegram group te join nakuri na thaki ase koile Telegram group link video description te pai jabo. To Telegram te yate aha pasor te yate opor te tinta line te click kuribi, click kurina yate Warta's koina search eta button dabai na yate Warta's koina likhina search kurile eneka toh hoile ahibo. To etu wala ase project link. To yate poila mining start kuribole la process toh hoile bishi simple ase. Jodi participate kuribole mon thaki ase koile, to etu link te click kuribi. Etu link te click kurile create an account koina ahibo. To create an account click kuribi, etu pasor te continue toh hoile kurina ahibi. To eneka sida etu page te hoile ahi jabo. To etu page te aha pasor te poila etu free para claim kuribole dibo, etu Wart token toh hoile claim kuri lebi. Etu pasor te yate storage koina eneka dikhibo. To storage te click kuribi, yate ahi kena after every 2 hours ahi kena etu toh hoile claim kuri thakibi, automatic etu mine kuri na thakibo. To yate after every 2 hours claim kuro koile bi pare, nohole toh 24 hours tak upgrade kuro koile bi pare. To yate mining kineka boost kuribo, etu la opor te najai kite yate ki update toh hoile pai ase, etu la opor te poila kotha kuribo. To etu token toh hoile etu sal fourth quarter te nohole toh aha sal first quarter eneka phale list kuri lala exchange market te chances toh hoile thaki ase. Yate ekta MEXC Global para ekta tweet toh hoile ahi kena ase, officially tweet kura nohoi, taikhan MEXC Global exchange para hoile bi yate ekjon manu para yate Jessica Yao koina tai para eneka koina ase, "My congratulations to Warta's for completing the contract preparations and signing for your upcoming listing on MEXC Global." That means etu maiki yate, etu maiki bi toh hoile moi etu hosa na misa ase, search kurise, etu maiki bi etu MEXC Global te kam kura la maiki ekta he ase, etu bi ekta employer ase. To yate tai para he eneka tweet kurise Twitter te, aru yate opor te yate Warta's khan para reply kurina ase. To yate etu token toh hoile MEXC Global te bi list hobo pare, nohole toh dusra alag exchange te bi aru bi bishi ase, alag alag exchange te bi eneka list hobole toh hoile chance toh hoile thaki ase. To yate already etia toh hoile 5 million opor te user hoi jaise, aru yate total Twitter followers toh hoile toh 762K followers eneka thaki ase. To yate etia mining boost kuribole la toh hoile bishi simple ase. Yate moi olop delay hoise, etu la opor te kotha kuribo, hoile bi eman delay toh hua nai, still starting he ase, ekdam early stage te he ase. To yate taikhan ekta tweet toh hoile, Warta's etia yate 10x eneka receive a 10x multiply for all tasks in Warta's eneka koina ase. To yate etu khan he ase, yate mining boost kuribole. To yate mining boost kuribole karne toh hoile dusra balance lagibole nohoi, yate kiman Wart token ase, etu para mining toh hoile boost kuribole ase. Yate mining boost kuribole karne nijor te etu upgrade toh hoile dikhi ase. To upgrade te click kuribi. To yate first la tinta pabo, etu wala level 7 tak upgrade kuribole kuribi. Aru yate second toh hoile timing ase. Suppose yate apni every after 2 hours claim kuri ase koile toh apni upgrade kurile upgrade 24 hours tak kuribole paribo. To yate 24 hours tak upgrade, 24 hours tak prai claim kuribo koile toh maximum level tak upgrade kuri dibi, nohole toh 2 ghanta te hoile bi collect kuribole pari jabo koile bi etu bi alag kotha ase. Aru yate third one, etu bi level 4 tak ase, to etu bi complete kuri lobi. To yate para ekta mining boost hoile step toh hoile complete kuri jabo. To next mining step boost hoile etu card, etu features toh hoile toh recently he add kura la ase, ekdam notun ase. To yate etu toh hoile yate click kurile etu wala ke eneka ekta aro page toh hoile ahibo. To etu la ase, etu card la toh hoile. To moikhan yate etu card upgrade kurise koile etu daily income toh hoile ghanta te etu toh hoile uthi thakibo. To yate etu card toh hoile kuntu bhal return toh hoile per hour kuntu bhal return toh hoile di ase, etu sai sai kena upgrade kuribi. Etu upgrade kuribole karne etu Wart token he toh hoile lagibo, dusra eku nalagibo. Aru yate etu Wart token para bi upgrade kuribo koile bi paribo. Aru yate wallet toh hoile yate click kurina yate wallet tu hoile, Ton wallet tu hoile connect kurina etu Ton token di kena upgrade kuribole bi paribo. Hoile bi yate moi etu Ton te jaise koile toh investment te hoi jabo, toh yate moi recommend nakuribo. Upgrade kuribole mon thaki ase koile bi yate Worth token para hi para tak mine kurina etu Worth token para hi upgrade kuribole kuribi. Toh etia koa nisna yate card khan tu choose kuri kena etu para tak kuntu bhal return di ase etu sai sai kena upgrade kuri thakibi. Enika upgrade kuri thakise koile yate etu wala income per hour tu hoile uthi thakibo, aru kiman tak uthibo iman return tu hoile pai thakibo. Aru yate mission te aru jabi, mission te jai kena yate task khan complete kuri kena bi earn kuribole pare. Yate alag alag task thakibo. To moi to already sob task tu hoile complete kuri na ase. To etu khan task bi hoile complete kurile bi yate complete kura naam para token tu hoile pabo. Withdraw Ton, deposit Ton, etu khan tu hoile recommend nokoribo moi deposit kuribi, withdraw kuribi koina. Hoile bi jodi yate etu khan para bi task complete kurina lobo koile kuribi, etu tu hoile option hi ase. To yate aro daily te jai kena daily every time log in kura, every day log in kurise koile yate 2% para 100% tak yate claim kuribole pare. Jodi yate 2% di ase, yate claim kura time te duita option tu ahibo, ekta tu hoile free para claim kuribole la, nohole ekta tu 2x enika ahibo. To 2x claim kurise koile tu, suppose yate apni day 1 te 2 token claim kuribole pai ase koile tu, 2x la claim kuribo koile tu 4 token enika pai jabo. Hoile bi etu tu hoile olop investment type te Ton te, Ton token te olop man tu hoile dibole lagibo. To etu tu hoile invest kuribi recommend kura nohoi, etu tu hoile nijor opor te ase. Jodi 2x lobo koile lobi, nohole tu free para bi hoile hoi jabo. Aru yate event bi ahi kena ase. To event te click kurile yate OKX lote moikhan task tu hoile complete kuribole di ase. Hoile bi yate moikhan India te OKX tu hoile tu ban ase. Yate task tu hoile complete kuribole na paribo. To etu wala tu hoile etia karne chari dibi, ketia OKX tu hoile tu moikhan Play Store te pai jabo, etu time te etu task tu hoile complete kuri lobo. Aru yate leaderboard country te jai kena, yate country te jaise koile leaderboard tu hoile thakibo. To leaderboard te group te join kurina bi, mining share kurina bi yate olop olop man 5 to 2%, 2 to 5% nohole to 5 to 10% enika ekjon ekjon mine kura la share bi lobole pari jabo. To etu khan tu hoile complete kuribole, jodi mining khan boost kuribole, earning double kuribole karne etu khan task tu hoile complete kuribole bishi important ase. Aru yate friend circle te jai kena invitation link tu hoile share kurina earn bi yate 16% cashback tu hoile lobole pari jabo. To yate etu khan jodi yate mining kuri ase koile, etu khan tu hoile upgrade kurina mining tu hoile boost kuri kena bara tak yate card te bi bara tak upgrade kuri kurina mine kuribole kuribi, kiman times mine kuribo, kiman invest kuri ase, etu hisab te return tu hoile pai thakibo. To etia karne tu hoile etu khan process hi ase. To yate ketia next update tu ki ahibo, etu la opor te next video te update kuri dibo. To etu project te join nakurina thaki ase koile, project link video description te bi pai jabo, aru yate moi la Telegram group te bi pai jabo. Aru yate Telegram group join nakurina thaki ase koile, Telegram group bi join kura rakhibi, kile mane daily update tu hoile pai thakibole karne.